Hello everyone, norokno haino hai ani YouTube channel o lamsogo. Au belai no dwkha saimano, norok bo naisingwi tongbai khana hinwi kha khaio ani video rokno. Hinkhe tamni bagwi lerkha hamale ani chwrai lumui tongmani bagwi kukuta bo lumui tongkha, plus a bising bisingo ang bo lumui tongkha. Lumui tongmani bisingo se tei kaisa incident wngwi rwkha, abo hwnkhe ani mobile kwlai nosto wngthaka. Nosto wngthaka in the sense display si thangpaikha abo. Display thangpaima se swnamna hinwi dada no rwimani display manthokya pho Tripura o ta abo. Hinkhe online o naimani online o khe tongo. Online o hwnkhe display ni dam 2600 dangkhamo 2500 taka without fingerprint do, hwnkhe fingerprint gwnang khe asa 8000. Hinkhe amo tei paiman se hai da, o khe bo haino se kuluk yang tongo hwnkhe ba kwcham phone tongo ani tei kaisa, hinkhe o tabuk je use khai tongmani ta, omo bo display bai battery thangjak omo bo, hinkhe omono no swnamwi nasiwano omo ale aswk rang thanglak hinwi omono 1300 bai no complete wngwi swnamwi omono tak ang use khai tongo. Omo khe aswk camera quality rok chaya ta compare to ani agini abo o puila je use khai tongmani amo bai. Hinkhe phaidi tini ni ani vlog no chenglai siwano. Hinkhe norok baksa uansugwi tongkha na ang biyang thang tong hwnwi, ang simi ya petla bo tongo do logi. Hinkhe chwng khe thang tongo tabuk sub zonal ni exam rwna bagwi, amo bo without preparation se do. Kisa phano porijak ya, kisa phano porijak ya, hinkhe haino blind shot rwna hinwi thangmani ta. Mankhe ba manthu, maya khe ba maya hinwi rwna thangma si, hinkhe chini location hinkhe eko Khumulwngo Polytechnic college o ta. Hinkhe chwng oro kisa photo rok tikhlai gana hinwi xerox dukano bathak laikha. Bathak laibaimani pore chwng sok paikha eko chini center o ta. Hinkhe ang hapgana norok bai ayangni phaiwi malai sinai. Rwi phaikha tuta puta exam. Tabuk nogo thang tonglaio. Watwi de watwi no hwna. Exam rok rwi paiwi chwng kisa dukano bathakha chowmein paina hinwi. Dukano bo borok aswk khe bangkha, exam rwnai rok bangmani bangmani sida bir wngsukha. Hinkhe exam rwi paiwi dukanni manwi rok paiwi chwng Mandai bazar o kisa thangkha. Thangwi baini bagwi kisa muya rok paikha. Para thanglai jagana. Hade mama. Thanglai chini hade. Sok paikha chwng para. Tabuk kwkwi kwtal no nai legena chwng na tesa. Thaichungo phaiphuru dud rohornai baino ang hambai sao, swkang swkang kok sama bagwi ang to siniya bwla nongno. Hinkhe norokno puila ano kok sabai jadi. Ang khe kisa lachiyo se kok sanani puila puila. Obo hakhe ta. Hinkhe o swkango bo malaikha kukuno doctor twlang phuru. Masa mwnaino. Bobo kok sabaikha. Waisa phuru rogo malaikha Kalbai rogo thang phuru rogo. Ani subscriber rok ta. Hinkhe ang bagwi nongno thank you sao kok sabaima bagwi. Ati kheno kok sabai baidi. Aram nango. Hinkhe sok paikha chwng. Bai sangora. Tamjani lolang lolang kan tong jao kha. Nora phatwi de. Tamswk andar sa. Kwkwi. Kwtal mobile. I, oman kwtal mobile. Iko nai nai di. Bar bosor kwcham no swnam manao. Camera siri siri kao phone bai. Khna khe thang sinai chini meheman. Tang sani mwkhang. Chingki no khna moi kwlang thang sinai saisung. Khairok maisa. We'll miss you, moi hin sari Chingki. Ui. Bisram ya diba. Prostan khe si tho. Wngkha si sauna. Prostan sabdan. Khwna khe thangsinai o bekti. Will miss you too. Ha? Vlog upload khaijak sapta kaisa bising tongkha. Correct da. Less. Tere khe khaidi kwlaino. Hai rok tai ko, chwrai rok ba. Tere tere khe soton do kwlaino. Cha bwla. Khonna phuru tere tere khe khonde kwlaino. Koko. Thing tong hai se. Romde kwlaino. Kuku romde, romde, yango romde. Kaising mosla kholgana tabuk baino kisa rohorna bagwi. Ya. Oi. Moyengo kaising mosla khol tong. Kaising khol tong, kaising. Tabuk khe chwng phungni mai twi chabaiwi ongkhorlaijak kha kisa Kamalghat bazaro baini bagwi muya rok, akran rok tei berma rok paigani hinwi. Somka borok akran hinkhe bo agi chwraini simi phano thokjago, tabuk bo thokjagwi tongo hinwi kisa pai rohornani chwng thanglaikha. Bazar to aswk kaham khe jomokya kho, 12ta, 11ta se kobla chwng thangmani, hinkhe 3ta rokni simi se bazar teisa kaham khe jomogo ta. Hinkhe chwng Kamalghat bazarni tam paitukha, nongno Mandai thangwi ang phunukgano do, norok sini sini nai naidi abono. Moino tata de koko. Tata. Chwng thangsinai, nwngbo thangsinai. Thangkha chwng. Hey. Thangkha chwng. Kuku. Nana tata de mama. Nana tata. Thanda ko tata de. Tom kaisa rwgwi kwlangdi mama. Tom. Tom kaisa rwgwi. Haino tongo chao. Tamsi camera sitra khe bo. Kuku. Khatangnai nono. Wngkha, salai sinai. Tata. Thangsinai chwng na mama? Nini nar dajak bwle. Tata. Khali wal khali. Hi, mwkhra. U ayang tola masa tong bwle. Khiklai la hawa. O ayang masa tongo. Igore de tabuk. Mama monkey da nukha na? Tam kirjak hwno ako kirjak ta borok bai ma tongya khe ba. Ih, ko monto. Monkey. Kola nini helmet nuhliya. Monkey nukha mama? Ih, ko taglai ni yang twi. Ih, ko. Ih, naisik de mama. Hey. Kwchangma jora khe tep bang oro. Mama, oro sipahi jola berai sikha se. Macha. Tatari kwlang di bangno. Wngkha gogo thalai sinai chwng. Monkey, ma monkey, abo monkey. Papa. Papa monkey chawa. Chwng Mandai sokpaijak kha. Khorok mihim tongkha. Petla kok ma samang. Norok o manwi mungsano sisini bai naila. Khuluk baila. Yasa soton bai jat. Busu gwnang. Omno se dam khai paima twi hayo. Chana muchungjak suka hinwi. Mo duita ui se 40 taka. Sire sini bai naidi eko thangjing hwno mono. Mo tak khe phunukna chang tak. Ayaya. Nko. Thangjing se chabai norok, gudok rok, mosdeng rok. Thokjago ang le. Bai bai bwswi thokjaya ta. Bising bahan simi thokjago.